Song tham pi Chô Pháp sáp sai, 7-8 pi Chô Thái sáp tôm. cốc sô sa pao bêng mả bêng cao mổ linh a linh tắc tảo lao ca công, thái kê nương chung thái ya, thái kê nương tí linh, thái kê nương tí ya, thái kê nương thư thông. Sa pao bêng mả phu chữ dô bác tu, sa pao bêng quân phu chữ dô bác cao ha, sa pao bêng mả mư khân tỉ nàng ai, sa pao bêng quân mư khân cai nàng du. Nàng ơi nàng ô bêng quân dăm ma nàng du trung thọ gia ha, nàng du các thọ trâu. Nàng ơi khay lô mả lông thông, nàng ơi khay lô minh lông tam, nàng ơi phân lông tham phím phản mả, phân lông tàu phím phản quân bêng. Phân nao bêng mả lông cốc sổ xê bang, phân nao bêng quân lông cốc ban xê lê a lê nai lộc lươn họ chu giang, pang nai lộc lan họ chu phím a lê nai mả khâu an. Pang nai mả khâu phúc a lê nai mả khâu lộc khâu tai, pang nai mả chai sao chai an. Lăng ơi cốc sô khai tốc khai sắp bêng, con nang không tốc không sắp mả na sắp ba bêng mả con dăm chính mình cang ô tai chao quân. Kênh công kênh phô chủ công chủ phô cốc cơn nao mi dụ a chủ hơn nao mi khai a trong tham mi chủ pháp sắp khai a chẹt pet mi chủ thái sắp côn. Lăng ơi sắp bao bêng mả tham chủ lão, sắp bao bêng quân tỏ chủ quan a, sắp bao bêng mả trong tham bắt chủ thì mi sắp bao bêng quân chẹt pet mi chủ công. Sắp bao bêng mả a dô na công na sa thủ công cốc khai thị minh son. Sắp bao bêng mả dăm dương thái phu thái kê dum ốt mương, thái lung dum ốt bản, thái kê ca lông kinh tai tang, thái lung ca lông bản tai lông. Sắp bao bêng mả mả bốc bô lô tưng chương a, sắp bao bêng mả du lư biên, nang tiên du lư phá, sắp bao bêng mả mê chang hả chang lau. Sắp bao bêng mả thái kê du tông lai sắp mả, thái lung du tông na sắp thổ na cốc sổ khai tốc khai sắp bêng, con nang không tốc không sắp mả. Lăng ơi sắp bao bêng mả cốc pháp mê mưng lăng ương lai a, sắp bao bêng quân cốc thái mê mưng tai mưng ta, sắp bao bêng mả bêng chung công na sa pon son phak lung tịnh minh son. Sắp bao bêng mả ngai sương thái phủ vi phúc chăng, vi sinh phú a vi minh nam. Sắp bao bêng mả thái kê mi hổ lộc ba tu, sắp bao bêng quân hổ lộc dô ba tang a, hổ lộc ông kê tông chữ an phủ tai hôm thông thiên tạch thịt tai hôm năn kinh phá tâm tắc tạo linh hồn. Thì tô sửng sắp sai a, thì tô nai sắp thôn. Lăng ơi cốc sô sắp bao bêng mả ca thông bêng nhá thái, ca tham sai thao cải, thiên tổ mơ hồng ca, cam tổ mơ lào ca, cảo cử mơ vi cha thái phủ. Sắp bao bêng mả văn thù công na sa, cốc lung cốc thảo tị minh son, sắp bao bêng mả cốc pha phỏ đi cha, thảo cha lào tị minh. Sắp bao bêng mả la bêng chung công na sa, na lẻng tị minh son, sắp bao bêng mả cốc pha phỏ lô cha, thái kê tạo kim lan. Cốc sô sắp bao bêng mả vai mơ a, phu sa công na sa, bác lung kiêu hên tị minh son, sắp bao bêng mả cốc pha phỏ đi cha, thảo cha lào tị minh a, tị tô sửng sắp sai, tị tô nai sắp tông. Lăng ơi tô pha bơi, sắp bao bêng mả lông cốc sô, ma pên mật pên meng a, sắp bao bêng quân lông cốc ban, ma pên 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 tô a, lông man pên chang a ton bêng. Con nang pên chang lào ton mả na, ton ao tham phím phản bêng mả ma đô, ton ao cảo phím phản bêng quân ma thôn. Lăng ơi ton ao bêng mả lông cốc sổ xê bang, ton ao bêng quân lông cốc ban xê lê. Lăng ơi cốc sô khai tốc khai sắp bêng, con nang không tốc không sắp mả na, pa ở sẵn sàng qua la không ở sẵn sắp tưng. Lộc thở seng ao thái kê tị sắp sai, thái lung tị sắp thôn. Lăng ơi sắp đơi mả li đin, sắp đơi bêng lê ra. Lăng ơi cốc sô ao phao khư khao bêng, con nang ao khâu than khao mả la văn nai chưng ba lộc lơn họ chu giang, lộc lan họ chu phinh. Lộc lơn măn na khao nẳng măn bô peng, măn sen cha lơn măn bô ri đô ăn bêng tai xin kim ma theng linh bô chiu cân. Văn nai lộc lơn măn na chưng ba nhăng mi khao phước mả khao bêng a, khao than mả khao mả, cốc sô ao khao phước khao bêng, con nang ao khao than khao mả. Cốc sô khao ao bêng mả thong tham ti chô phá phá khao ao bêng quân chẹt pet ti chô thái, thong tham ti chô phá khao sai, chẹt pet ti chô thái khao thôn. Cốc sô khao ao tham phím phản. sổ sing, khay kê tỉ khao sai, khay lung tỉ khao thôn, lông ơi khao đảy mả đi bin, khao đảy bin lê da. Lông ơi khóc sổ khao đảy mả đi bin, khao đảy bin lê da. Lông ơi khóc sổ chô lai mả ti pay, bác cả chô lai pay na kin ti tâm na khóc sổ cắt tơ khân mương nả khân linh. Con nong cắt tơ khân mương lăng khân mả. Khói nai bên khân phan khân mả, khong nai bên khân tả khân linh. Con kiều bên kiều mả lê tam, khân tả khân tả ngân. Con tả mê a khân nong bên kiều bên kiều mả, con tả mê lê bin. Khảu pé pên phục ngọc mả nẳng, nẳng tỉ pay cắt đây nè. Con kiều bên kiều mả mê tam, khân tả khân tả ngân. Con tả mê a khân nong bên kiều bên kiều mả, con tả mê lê bin. Con nong bên kiều lục kiều lan, mê tam con ê da. Lông ơi khóc sổ tăn pay tam phu mả, nang con tăn sí hả phu binh, khóc sổ quản au tam phim phản quân binh, con nang quản au cao phim phản binh mả. Lông ơi vai mả lung mả ác xê pang, khóc tưng lông tưng chuyên xê cú, vai mả xê lệ pay qua tam lai phu, khóc binh xê pang pay qua không lai tam. Lông ơi quản mả xê lệ pay kiều đổ chính trang, quản binh xê pang pay kiều tăng con nam chính binh. Lông ơi quản mả xê lệ pay mư ốc a tham kinh lô tăng cải, xê pang ốc a pác hỉ thái lô lung, xê lệ ốc lô cải chân sung a, xê pang ốc lô lung chân tôi. Lông ơi xê lệ mư ốc a thổ công a, xê pang mư ốc công tô tỉ a, tảo mơ chất tí tỉ chân linh a, pảo mơ Việt Nam quốc a tỉnh Gia Lai. Huyện Chư Prông a, xã Ia Ve a, thổ công làng Hơ Go nhở? Làng Hơ Ngo a, tỉnh Minh Son, thổ tỉ ơi thổ công, thổ tỉ làng Hơ Go, văn đài đại nhân là tiếng tính là vàng. Làng Ngo, làng Ngo, làng Ngo hả? Làng Ngo, làng Ngo. Làng Ngo a, tỉnh Minh Son a, thổ tỉ văn đài đại nhân là tiếng tính là vàng, thổ công đại nhân là tiếng đàn là bỏng. Thổ tỉ ơi, văn này chính và lộc lơn họ chu gia, lộc lan họ chu tính a, văn này du tu thể mân nhị thuyền a, rồi tân niên đi giản, cha chung bô minh trẻ a, cha trẻ có tình an. Văn này lộc lơn mân a, chính và khao nằm mân bô peng, mân sen cha lơn mân bô thi đô an ninh tài chính kim ma sen ninh bô dư phần. Văn này chính và la, văn này a, cầu ngột văn ý chí a, văn phước, văn sộc say a, văn đài, văn sộc sinh a, sộc sinh họ chu giang, sộc say họ chu sinh. Văn này lộc lơn mân a, chính và pay đa lễ cốc ban, pay đa pang cốc sổ a, cốc sổ tỉ xê lễ ma kinh, con a tỉ xê pang ma kinh a, kinh a, thổ công say chu lếc đon pang. Nai a thổ công say tu kham đon lễ a, thổ tỉ say tu say song phả, say tăng phả khong pên. Cốc sổ xê lễ khao thổ tỉ bô đai, con nam xê pang khao thổ công bô pau a, thổ nam mi ngân sai qua hồng, con nam mi chính ngân qua hảo a, pau a chen chính ngân chính pau khửn không. Pau a chen chính ngân vang cha khửn sai a, cốc sổ nộp au cô vàng ba phác ngân, nộp au cô kính ngân ba phả na, nộp au cả thư phép nông khen, nộp au cả thư đen nông tròi. Thổ tỉ ơi thổ công, thổ tỉ chập mư lòng a tẳng, thổ công vàng mư lòng ma au a, au vàng ba phác ngân, au kính ngân ba phả na, au thư phép cải cương, au thư lương cải mà. Thổ tỉ phân tốc cũng là đảy, phay mải cũng là au, thổ tỉ au đảy cú đi bin, thổ công au đảy pang ê ra. Lê này khân thổ tỉ câu an, pang này khân thổ công câu phúc, lê này khân câu lộc câu tài, pang này khân chai sao chai hẳn. Văn này cốc sổ quản au khăn mê a, khân thổ tỉ bô gian, con nam chai au khăn lộc khăn con khân thổ công pay bô giòn. Cốc sổ chai au khăn mê khân pay con a, con nam chai au khăn lộc khăn con khân pay theo. Cốc sổ chai au ca ti mình khân chen na, chai au ca ti quan kinh thôn. Cốc sổ chải pay pay sổ bổ tón tang, chải pay áo lang bổ lông tang tón bổ a, chải pay quan sưm bổ tỉ tang, chải pay quan khát bổ tỉ lông. Chải pay tỉ dả bổ chẻm nang, chẻm quan bổ lông tang, chẻm nê va, chẻm nai, chẻm nê khắt qua chang, chẻm nai, chẻm nang lan pa ưng. Cốc sổ chải pay cốc lếc bổ nắc đang, chải pay cốc khang bổ lông đang nắc sổ a, cốc sổ kê chước lếc đơ hồ, thái lung kê tiêu bổ đơ hăng. Cốc sổ chải pay a, quan sung quan loi quan na na đăm. Chải pay quan loi sung săm na mảy a, chải pay quan phay quan phả a, quan phay bổ lông cha, quan phả bổ lông chiêm a, quan sung quan chiêm bổ lông thưng. Cốc sổ chải pay ca khét sao na đăm, chải pay ca khét bao na mảy a, khét bao na mảy bổ lông tỉ a viên, khét sao na đăm bổ lông tang a tôi. Cốc sổ chải pay qua ăn nắc ăn nơ, có nang chải pay qua ăn pay ăn chở a, ăn nắc chải qua tở ăn nơ, cốc sổ chải pay quay. Sao ăn chải lông nặn tỉ lay, sao ăn chải sổ pay tỉ mảy a, cốc sổ chải sao ăn pay quay, thổ công quan ăn đay ma ư a, quan ăn mạc ma thưng. Thổ tỉ lông pao lục pao lan, pao nan thêm pao lư a, pao ư lục lươn hỏ chu giang a, lục lan hỏ chu thinh a, pao ư mể ốc hỏ phan giang, tai nhị minh a, hạt hốc tỉ linh phun. Lục pao hỏ chu giang a, tai nhị giang, than thịt tỉ linh phun ba, lục pao hỏ chu giang, tai than minh, nhị hốc tỉ linh phun ba, lục pao hỏ chu giang, tai tỉ minh a, nhị tỉ tỉ linh phun. Pao ư ca tỉ minh tỉ khoan a, pao ư ngỏi cân mỉ ăn chăm tỉ sa na mỉ ăn mản tỉ đay. Tỉ đay khửn cân phay a, tỉ đay đay cân pó na, điêu đọc tỉ đay nón, điêu nón tỉ đay đắc a, na khay bô khăn thải khăn sa, chang cân bô khăn da khăn dòn. Pao ư ngỏi cân tỉ đay òn, nón đay tỉ a, hẹt ăn lăng tô tỉ a, tỉ ăn lăng tô đay, hẹt nỏi tỉ đay lai, hẹt lai tỉ đay tai a, khâu nẳng tỉ tém tai, khen sa tỉ tém tỉ a, pao ư tỉ lươn tỉ tỉ đay tỉ ngăn. Tô tỉ lông a, pao lục thêm pao lan a, pao nan thêm pao nư a, pao ư lục cai mân a, tỉ ta sung, lục lung tỉ ta toi a, tỉ ta toi song pan a, tỉ ta sung song pao. Pao ư a, lục lươn mân a, mỉ đao mác a, pay tỉ gà chung kinh, mỉ đao dì ma ma, dưỡng quan tỉ chung đi a, ban tở lông tỉ ưa, ban lư lông tỉ hào a, pao ư lục lươn mân a, ta toi đảy tỉ ngăn. Quan nai tô tỉ lông ma pao ư lục lươn mân a, mỏi cân pay lô cai bô dâu, tảng tâu tảng xe pay mô hi a, ốc lô tỉ ăn tỉ dô ni, ốc tang tỉ ăn tỉ dô pin a, ốc lô cũng đi cân chiu ba, qua ta cũng đi cân chiu khen. Pao ư mỏi cân pay sảo tỉ ma ngai, pay sai tỉ ma khảm ma, pay sảo tỉ ma đay, pay sai tỉ ma sai. Tô tỉ mơ tô công, tô tỉ lông ma pao lục thêm pao lan, pao nan thêm pao nư a, văn đảy a. Lục lươn mân a, chưng ba đảy chưng bô lâm đi a, tô tỉ bô lâm công, đảy chưng bô lâm đi tô công, đảy chưng bô lâm công tô tỉ. Đảy chưng păng tô tỉ a, đảy du păng tô công, tô công chưng đao ma sang tỉ, tô công tăng lê đi a, tô tỉ tăng lê ốc. Tô tỉ ơi, văn đảy cốc sổ con chê lê qua tang, con na con chê pang qua lô a, cốc sổ nhang qua tiêu lai tu, na con nhang phát tài lai tăm. Phát tiêu cau tu thể chu giang a, phát tài cau tu nhà chu tinh a, phát tiêu pay mư khảu ngô tay than ca, phát tài khảu nán ca cam lệnh. Phát tiêu khảu ngô tay chu giang, phát tài khảu nán ca chu tinh a, ngô tay ơi chao quần, ngô tay văn đảy đảy nên lan chung tinh la vàng, nang chao đảy nên lan chung lan la vòng. Ngô tay ơi, văn đảy chưng va lục bọc mưng tờ tan a, lan va mưng tờ than chưng va la. Yên sai mưng phan tỉ a, tai nhị minh a, hả hốc tỉ linh khu va lục mân a, hỏ chu giang, tai nhị giang, than thịt tỉ linh khu. Lục mân hỏ chu giang a, tai tham minh, nhị hốc tỉ linh khu va lục mân hỏ chu giang, tai tỉ minh a, nhị tỉ tỉ linh khu vô văn đảy chưng va lục lươn mân a, dô tu thể ni quyền a, dô tân niên ni an. Cha chung bô minh pẹt a, cha kẹt bô bình an. Văn đảy lục lươn mân a, khảu nắm mân bô peng, mân peng cha lươn mân bô thi đa, an minh tai xin tinh, peng tinh bô diu cân. Păn lai cau ngột păn ti ti a lộc lợn măn na pay đa lử cốc ban, pay đa pang cốc sổ a cốc sổ ti ta chiếu ma nai, có na ti phát pay ma sừng. Seng au a ngô tay khay tu lách đon pang, nai au nang chao khay tu khang đon lê a ngô tay khay tu khay thong pang a khay tang pang thong peng. Cốc sổ tê lê khao ngô tay mổ đai, con nang tê pang khao nang chao bô pao a tê nam mi ngân khay qua hồng, con nam mi kính ngân qua hào a pao a chanh kính ngân kính pao kính không. Pao a chanh kính ngân vang cha kính khay a cốc sổ nô pao cô vang bạc bạc ngân, nô pao cô kính ngân bạc vàng. Nô pao cả sư phết lông then, nô pao cả sư đen lông tròi. Ngô tay a tao quần, ngô tay chập mư lông ma tăng a nang chao răng mư lông ma au a au vang bạc bạc ngân, au kính ngân bạc vàng a au sư phết tài cương, au sư lươn tài ma. Lô tay a au đảy cú lỉ hin, au đảy pang ê ga la lê nai khân ngô tay cau an, pang nai khân nang chao cau phúc a lê nai khân cau lộc cau sai, pang nai khân chai sao chai hăn. Lê nai cắt khai lăng lan tham, pang nai cắt khai lăng lan bóc a lê nai khân tiếp cau, pang nai khân tau sổ a tiếp cau tau sổ lộc lươn họ chu giang, mở qua tam chu tưng. Tiếp cau tau sổ mọi phần đảy đủ hảo bạc tỉ, mọi phần đảy đủ lì bạc khúc a bạc khúc tể nhăng lì, bạc tỉ tô bô tồn. Văn nai kinh bạc thong lê bô nét lê kinh tang, thong pang bô nét pang kinh lô a lê nai kinh pang công lê kinh, pang nai kinh pang công lê nê. Ngô tay au đảy cú lỉ hin a au đảy pang ê ga, cốc sổ nhang pha chiếu la tu, na con nhang phát pay nai ta ma phát chiếu pay mưa khân na pắc ta tỉ, phát pay mưa khân na tỉ ta khân. Phát chiếu khân đăm tê đăm mô na phát pay khân đăm con đăm lăng, khân công khân khô sổ công sổ khô a, họ chu giang, mở qua tam chu tưng. Chu tưng cốc mi ô a chu ho sổ mi sai a, thong tam ti sổ pha tin sai a, chép pét ti sổ sai ti thôn. Đăm mơ đăm nai kinh ga lộc bóc mưng tờ ta na đăm ga mưng tờ thả nô văn nai lộc lươn kinh ga du tu thể mi thê na lô tân miên i hả in ca chung bô minh pẻ ca chẹt bô bình an. Văn nai kinh ga lộc cải bô ca chung, lộc lông bô ca coi a, lộc cải bô ca coi tỉnh nam, lộc lông bô ca chung tỉnh khổ. Văn nai kinh ga mê óc tu tu thể giàu sao a, du tu nhà giàu hi ô, văn nai kinh ga khao nằm mưng bô peng, mưng then cha lươn mưng bô thi ga ăn mưng cải thiên kinh, then mưng bô diu cần. Văn nai cau ngột văn i thi a, lộc lươn mưng na kinh ga pay đa lử cốc ban, pay đa pang cốc sổ a, cốc sổ ti pha chiếu ma nai, con nam ti phát pay ma sừng. Cốc sổ seng au năm nằm họ chu giang, nai au cha tin họ chu sinh a, nong ma khay tu khay thong phả a, khay tang phả thong pên. Cốc sổ tê lê khao a, tê lê khao a, chu đăm năng bô đai, tê pang khao cha tin bô khao a. Cốc sổ nô pao cô vang bạc bạc măn, nô pao cô kính măn bạc phả na, nô pao ca thư phết nông sen, nô pao ca thư đen nông tròi. Đăm mơ chốc mư lông ma tăng, đăm nằm răng mư lông ma au a, au vang bạc bạc măn, au kính măn bạc phả na, au thư phết tài cương, au thư lươn tài ma. Đăm nằm au đảy cú lỉ hin, cha tin au đảy pang ê ga, lê nai khân cau an, pang nai khân cau phúc a, lê nai khân cau lộc cau sai, pang nai khân chai sao chai hăn. Lê nai cắt khai lăng lan tham, pang nai cắt khai lăng lan bóc a, lê nai khân pang công ê sinh, pang nai khân pang công ê mũ a, mê sinh họ tham, mê sinh a họ chu giang, mê va họ phan sinh a, lê nai khân tiếp cau, pang nai khân tau sổ a, tiếp cau tau sổ, mọi phần đảy đủ hảo bạc tỉ. Mọi phần đảy đủ lì bạc khúc a, bạc khúc tể nhăng lì, bạc tỉ tô bô thôn. Đăm mơ văn nai lông ma pao lục thên pao la na pao nam thên pao nữ a, pao ư mọi phần cha chung đảy minh pẻ a, cha chẹt đảy bình an. Pao ư mọi phần ma kinh ga lục cải ti ca chung, lục lông ti ca coi a, ti ca coi tông pan, ti ca chung tông pao. Mi đao ma ca pay ti ya chung sinh, mi đao đi na pay thượng quan chung đi a, ban tàu lông ti ư, ban ư lông ti hảo a, pao ư lục măn ca coi đảy bình an. Năm năm pao ư lộc lươn măn na, mọi phần đảy đủ hảo bạc tỉ, mọi phần đảy đủ lì bạc khúc a, bạc khúc tể nhăng lì, bạc tỉ tô bô thôn. Đăm mơ đăm nằm au đảy cú lỉ hin, Lăm chao đảy pang ê da, cốc sổ nhong pha chiêu lai tu, na co nhong pha pay lai ta ma pha chiêu mơ khen phai mê sinh. Pha pay mơ khen khong mê mù a mê sinh hỏ tu vang, mê vang hỏ phan sinh. Mù ơi, văn này lộc bóc mưng tờ ta na lan va mưng tờ thả nô chinh va lộc đơn mưng a pay đa lê cốc bang, pay đa pang cốc sổ. Văn này cốc sổ ti a mi báu chiêu mà nai, con a mi báu pay mà sing a cốc sổ sing au mù sing tê mà con a nai au mù sing ngon mà theo. Mù ơi, mà theo các binh mà nhà quan a, mà theo các binh quan cốc sổ a, mà theo cốc sổ pay chai sao, mà theo các binh quan a pay chai hẳn. Văn này cốc sổ quan au quan a lộc lươn mà hỏ chu lang, lộc lan hỏ chu tinh. Cốc sổ văn này quan au quan a mê au khỏ quan lang a ta nhị minh a hà học tì linh khu va lộc mân hỏ chu lang ta nhị vang ta chục tì linh khu. Lộc mân hỏ chu lang a ta tham minh a nhị học tì linh khu va lộc mân hỏ chu lang ta tì minh a nhị tì linh khu va văn này cốc sổ quan au quan mê tì ma con a quan lộc quan con tì ma theo. Cốc sổ quan au ca tì minh a chân a quan au ca tì quan a tôn. Cốc sổ quan khăn ca tu móc quan quan a quan khăn ca tu lom ngai ngai a quan khăn ca tu móc a bô lao lai quan khăn ca tu lom a bô lao lom. Văn này cốc sổ quan au tham chuyên phan con a con a quan au cốc chuyên phan đan ma ơi. Văn con ơi, la theo quan au pay chiêu la bô a ma, bi au pay chiêu lung la bô thoi ơi. Văn này cốc sổ quan ma pay lai thái, thái quan, thái lung quan binh pay lai không la sa bi ơi. Quan binh ơi, hỏ pay sa bi lộc lươn hỏ chu lang, hỏ pay nai quan lộc lan hỏ chu tinh ơi. Quan binh ơi, hỏ pay nai au quan mê tì ma con a quan lộc quan con tì ma theo, hỏ pay nai au ca tì minh ma chân, nai au ca tì quan la ma tôn ơi. Văn con ơi, la theo quan au pay chiêu la bô a ma, bi au pay chiêu lung la bô thoi ơi. Cốc sổ quan ma ốc lô cai pay sa quan, pay lung quan binh ốc tang lung pay sa bi ơi. Bi ơi, la theo văn con bi cai chiêu la ốc lô cai pay bô ma, quan au chiêu lung ốc tang lung la bô thoi ơi. Quan ơi, văn này cốc sổ mi minh ma, ma lơ nai, thái lung mi minh quan la ma đon ơi. Cốc sổ đon bi bô qua đai, ba ca đon quan bô qua pau a, cốc sổ mi ngân thái pay tang quan, thái lung mi kim ngân pay đon bi ơi. Bi ơi, bi au du lô cai bi a ma, quan au du tang lung la bi thoi ơi. Thoi ma ốc lô cai ma păn păn, thoi ma ốc tang lung ma ngai ngai ơi. Cốc sổ quan ma pay lai thái, ca ư quan, thái lung quan binh pay lai không la sa bi ơi. Quan ma ốc tông lai pay sa quan, quan binh ốc tông na pay sa bi ơi. Văn con ơi, la theo quan au ốc tông lai đảy chát tha, bi au ốc tông na đảy chát tha ơi. Quan ơi, la theo văn con quan au chiêu la ốc tông lai pay bô ma, bi au chiêu lung ốc tông na la bô thoi ơi. Quan ơi, văn này cốc ngô quan nhi thi, thái kê mi minh ma, ma lơ nai, thái lung mi minh quan la ma đon ơi. Quan ơi, quan au du tông lai ti a ma, bi au du tông na la ti thoi ơi. Thoi ma ốc tông lai ma păn păn, thoi ma ốc tông na ma ngai ngai ơi. Thoi ma theo minh ma nhà ư quan, thoi ma theo minh quan la cốc sổ ơi. Cốc sổ quan ma pay lai thái, sa ư quan, thái lung quan binh pay lai không la sa bi ơi. Quan binh ơi, ốc pay sa bi lộc lươn hỏ chu lang, ốc pay nai quan lộc lan hỏ chu tinh ơi. Quan binh ơi, ốc pay nai au quan mê tì ma con a quan lộc quan con tì ma theo. Ốc pay nải au ca thi mĭn ma chăn, nải au ca thi khuăn la ma thô nơng. Văn pong ơi, la teo khăn la siêu la khửn pha đa tay bồ ma, bi a siêu lung khửn pha ba la mô khoi ơi. Khuăn ơi, la teo khăn la siêu la khửn tu mok tay bồ ma, bi a siêu lung khửn tu lăm la mô la ơi. Khuăn ơi, văn ơi, cốc sô mi linh ma, ma lơ nải, sai lung khửn linh khuăn la ma đon ơi. Cốc sô đon bi bô khua đai, ba ca đon khuăn bô khua pau wa, cốc sô mi ngân khay, pay tang khuăn, sai lung mi kim ngân, pay đon bi ơi. Bi ơi, bi a du tu mok, bi a ma, khuăn ma du tu lăm, la ti khoi ơi. Khuăn ơi, khuăn a du pha đa, bi a ma, bi a du pha ba, la ti khoi ơi. Thoi ma lông tu mok ma păn păn, thoi ma lông tu lăm ma ngai ngai ơi. Thoi ma lông pha ngai ma, thoi ma lông pha đan con a quan, thoi ma lông pha ba ma con du ơi. Cốc sô ba ma pay lai khai sa ư khuăn, pay lung khuăn linh pay lai không la sa bi ơi. Khuăn ma khửn pha phek pay sa khăn, khuăn linh khửn pha đăng pay sa bi ơi. Khuăn ma khửn cốc đao đi pay sa khăn, khuăn linh khửn ti ha văn pay sa bi ơi. Văn pong ơi, la teo khăn ơi, khăn pha phek tốc a dan, bi ơi, khăn pha đăng la tốc giòn ơi. Khuăn ơi, la teo khăn ơi, siêu la khửn pha phek tay bồ ma, bi ơi, siêu lung khửn pha đăng la bô khoi ơi. Khuăn ơi, la teo khăn ơi, văn pong siêu la khửn cốc đao đi pay siêu sân, bi ơi, siêu lung khửn ti ha văn pay siêu linh ơi. Khuăn ơi, văn ơi, cốc ngô văn nhi ký, sai kê phần linh ma, ma lơ nải, sai lung phần linh khuăn la ma đon ơi. Khuăn ơi, ti nải ti cốc đao đi bô pên pên, đin nải đin pha, du ti a văn bô pên du ơi. Khuăn ơi, văn ơi, cốc sô khuăn khuăn bô tiêu lô mư a pay, sai lung khuăn khuăn bô tiêu tang la mư con ơi. Khuăn ơi, lô nải lô mư con nải a pay, tang nải tang mư pay, a đai pay ơi. Khuăn ơi, khuăn ơi, du cốc đao đi đao ti ma, bi ơi, du ti ha văn đao ti khoi ơi. Thoi ma lông cốc đao đi ma pên măn, thoi ma lông ti ha văn ma pên toi ơi. Khuăn ơi, khuăn ơi, du pha phek bi a ma, bi ơi, du pha đăng la ti khoi ơi. Thoi ma lông pha phek ma păn păn, thoi ma lông ti pha đăng ma ngai ngai ơi. Thoi ma theo binh ma nhà ư quan, thoi ma theo binh quan la cốc sô ơi. Cốc sô khuăn ma pay lai khai sa ư khuăn, sai lung khuăn binh pay lai không la sa bi ơi. Khuăn ma khửn đông tê pay sa khăn, khuăn binh khửn đông lung pay sa bi ơi. Khuăn binh ơi, khửn pay sa bi lục lươn hó chu vang, khửn pay nải khuăn lục lan hó chu binh ơi. Khuăn binh ơi, khửn pay nải hó khuăn mê ti ma con, khuăn lục khuăn con ti ma kheo. Khửn pay nải au ca thi mĭn ma chăn, nải au ca thi khuăn la ma thô ơi. Văn pong ơi, tu nơ khai mưng khửn ti nải ma ư ai, văn pong tu nơ khai mưng khửn cai nải ma tu ơi. Khuăn ơi, văn văn du đông kê đăm ư lai, văn văn du đông lung ma đăm tai ơi. Khuăn ơi, văn văn du đông kê kin năm mok khét đa ngai, văn văn du đông lung kin năm nai la tang ton ơi. Khuăn ơi, văn văn du đông kê hai a thân, văn văn du đông lung la hai đa ơi. Khuăn ơi, văn ơi, cốc ngô văn nhi ký, sai kê phần linh ma, ma lơ nải, sai lung phần linh khuăn la ma đon ơi. Cốc sô đon khuăn khửn lăng ma theo a quan, đon khuăn khửn lăng lan la đôi cu ơi. Khuăn ơi, Lô păn păn lô tiếu lô mưa pay, tai lông păn păn lô tiếu tang lăm con ơi. Păn ơi, lô nai lô mưa con đảy a pay, tang nai tang mưa pay, đa đảy pay ơi. Păn ơi, hỏi ma chả hỏi ma ti a mưa, hỏi lư chả hỏi lư la ti thoi ơi. Thoi ma lon lông tê ma păn păn, thoi ma lon lông đăm ma ngai ngai ơi. Khóc tô păn ma pay la sa sa păn, tai lông păn đinh pay la sông la sa đi ơi. Păn ma ốc hang pay sa păn, păn đinh ốc tai pay sa đi ơi. Păn con ơi, la sa păn ơi, siêu la ốc hang pay bồ ma, đi ơi, siêu lông ốc tai pay bồ thoi ơi. Păn ơi, păn ơi, khóc tô mi ninh ma, ma lơ nai, tai lông mi ninh quan la ma lon ơi. Khóc tô đon đi bồ khua đai, ba ca đon păn bồ ca pau a, khóc tô mi ngân khay pay tang păn, tai lông mi ninh ngân pay đon đi ơi. Đi ơi, đi ơi, khôn khe ki pau ngân khay ki pau tang, khôn ngoan ki pau ngân tang ki pau theo ơi. Ki pau ngân khay ki thoi tai, ki pau ngân tang ki thoi lô ơi. Thoi ma ốc khu hang ma vai vai, thoi ma ốc khu tai ma ngai ngai ơi. Thoi ma theo ninh ma nhà ơi quan, thoi ma theo ninh quan la khóc tô ơi. Khóc tô quan ma pay la thái, sa ơi quan, tai lông quan đinh pay la sông la sa đi ơi. Quan ba pay mơ ốc bơng lăng sa ơi quan, quan đinh pay mơ bơng tai ta la sa đi ơi. Quan đinh ơi, ốc pay sa đi lộc lươn ốc chu giang, ốc pay nai phan lộc lan ốc chu đinh ơi. Păn con ơi, la theo păn ơi, siêu la ốc bơng lăng pay bồ ma, đi ơi, siêu lông ốc tai ta la bồ thoi ơi. Păn ơi, ti nai ti tai ta bồ tần tần, đêm nai đêm bơng lăng bồ pên chu ơi. Păn ơi, păn ơi, khóc tô mi ninh ma, ma lơ nai, tai lông mi ninh quan la ma đon ơi. Đon păn khen lăng ma ti a mư, đon păn khen lăng lư la ti thoi ơi. Păn ơi, thoi ma ốc bơng lăng ma păn păn, thoi ma ốc tai ta ma ngai ngai ơi. Khóc tô vai ma pay la thái sa ơi păn, tai lông quan đinh pay la sông la sa đi ơi. Quan ma ốc păn mô pay sa păn, quan đinh ốc păn tham pay sa đi ơi. Păn con ơi, la theo păn ơi, siêu la ốc păn mô pay bồ ma, đi ơi, siêu lông ốc păn tham la bồ thoi ơi. Păn ơi, ti nai ti păn mô bồ păn păn, đêm nai đêm păn tham bồ pên chu ơi. Păn ơi, păn ơi, cau ngô păn đi ti, sai kê mi ninh ma, ma lơ nai, tai lông mi ninh quan la ma đon ơi. Khóc tô đon đi bồ khua đai, ba ca đon păn bồ khua pau a, khóc tô mi ngân khay pay tang păn, tai lông mi ninh ngân pay đon đi ơi. Đi ơi, đi ơi, du păn mô ti a ma, păn ơi, du păn tham la ti thoi ơi. Thoi ma theo ninh ma nhà ơi quan, thoi ma theo ninh quan la khóc tô ơi. Khóc tô quan ma pay la thái sa ơi păn, tai lông quan đinh pay la sông la sa đi ơi. Quan ma ốc tang sương pay sa păn, quan đinh ốc tang sương pay sa đi ơi. Păn con ơi, la theo păn ơi, siêu la ốc tang sương pay bồ ma, đi ơi, siêu lông ốc tang sương la bồ thoi ơi. Păn ơi, păn ơi, khóc tô mi ninh ma, ma lơ nai, tai lông mi ninh quan la ma đon ơi. Păn ơi, ti nai ti tang sương bồ pên pên, đêm nai đêm tang sương bồ pên chu ơi. Păn ơi, khóc tô quan păn mơ tiếu lô mưa a pay, tai lông quan păn mơ tiếu tang la mư con ơi. Păn ơi, lô nai lô mư con đảy a pay, tang Quan bưng pay la sông la xa đi ơi. Quan la lòng bên ải pay xa quan, quan bưng lòng bên sông pay xa đi ơi. Quan la lòng cốc bon pay xa quan, quan bưng lòng cốc ha pay xa đi ơi. Quan con ơi, tao teo quan ơi, chiêu la lòng cốc bon pay bô ma, vì ya chiêu lung lòng cốc ha la bô thoi ơi. Quan ơi, tao teo quan ơi, quan con chiêu la lòng cốc ải pay bô ma, vì ya chiêu lung lòng bên sông la bô thoi ơi. Quan ơi, quan ơi, cau ngô quan chi thí, sai kê phần minh ma, ma lơ nai, sai nông phần minh quan la ma đon ơi. Cốc sô đon đi bô khua đai, ba ta đon quan bô khua pau, cốc sô mi ngân sai pay tăng quan, sai lông mi kem ngân pay đon đi ơi. Đi ơi, đi ơi, dù cốc bon đi a ma, quan ơi, dù cốc ha la đi thoi ơi. Quan ơi, quan ơi, dù bên ải đi a ma, đi ơi, dù bên sông la đi thoi ơi. Ai sét au bơ̆ng nọ, pay tai căn nhập khăn nè, sét au nẳng au bơ̆ng nọ. Nẳng nọ. Cốc sô quan ma pay lai khai xa ơ quan, sai lông quan bưng pay lai sông la xa đi ơi. Quan ma pay mơ kham cốc xa xa ơ quan, quan bưng pay mơ ha cốc quay la xa đi ơi. Quan ma pay mơ nam bắc năng xa quan, quan bưng pay mơ ốc đông tây la xa đi ơi. Quan bưng ơi, ốc pay xa đi lộc lưa nọ su xa, ốc pay nai quan lộc la nọ su tinh ơi. Quan bưng ơi, ốc pay nai au quan mê ti ma con a, quan lộc quan con ti ma theo, ốc pay nai au ca ti ma chân, nai au ca ti quan la ma tôn ơi. Quan con ơi, lao teo quan ơi, chiêu la pay mơ kham cốc xa lao bô ma, vì ya chiêu lông pay mơ ha cốc quay la bô thoi ơi. Quan ơi, lao teo quan ơi, quan con chiêu la pay mơ ốc nam bắc lao bô ma, vì ya chiêu lông ốc đông tây la bô thoi ơi. Quan ơi, quan ơi, cốc sô mi minh ma, ma lơ nai, sai lông mi minh quan la ma đon ơi. Cốc sô đon đi bô khua đai, ba ta đon quan bô khua pau, cốc sô mi ngân sai pay tăng quan, sai lông mi bên ngân pay đon đi ơi. Đi ơi, đi ơi, khôn theo chỉ cao ngân sai chỉ khảu tăng, khôn ngoan chỉ cao ngân sang chỉ khảu theo ơi. Chỉ cao ngân sai chỉ thoi ta, chỉ cao ngân sang chỉ thoi lô ơi. Quan ơi, thoi ma ốc ma, tham sinh đô ta cai, thoi ma pap cai lô đung, thoi ma khảu lô cai sân sông, thoi ma khảu lô đung sân tôi. Quan ơi, thoi ma khảu cô lô mù bả, thoi ma khảu cô ngả nu son, thoi ma khảu nhà mon cô tỉ, thoi ma khảu nhà đi cô công. Quan ơi, thoi ma khảu cốc sổ teo quan, thoi ma khảu cốc bàn tay tê, cốc sổ au bưng ma ta quan, sai lông au bưng quan ta đi, ta đi lộc lưa nọ su tăng. Ta quan lộc la nọ su tinh, cốc sổ ta au quan mê ti lông con, quan lộc quan con ti lông theo. Cốc sổ ta au ta ti minh lông chân, ta au ta ti quan lông thôn. Quan ơi, từ nảy ma tu thể lao ai, ma tai lao coi du, kên sưng bô pay, kên nảy cô tân. Cốc sổ ta au ta phim quan lông chính, ti sik minh lông đô, cau sik minh quan ti lông thôn, boi quan, từ nảy ma tu thể bình an, ma tu nhà ổn định. Lăng ơi, cốc sổ sing au mụ sing ti ma sai, nai au mụ ba ti ma thôn, mụ sing hò su giang, mê ba hò pham sing. Cốc sổ sing au mụ sing kê ma con, nai au mụ sing on ma theo, mụ ơi, ma khảu cốc sổ ti kin ngai, ma khảu cốc ban ti kin lau. Mụ sing lòng ma kin lau bô kin đai đốt vang con áo. Mụ sing lòng ma kin lau bô kin đai, lòng ma kin ngai bô kin pau, lòng ma thử khát au thử đai, mai khát au mai mơ, thử khát mi thử mơ khẩn mai, thử cau mi thử đai kin vân. Vân thử phết khảu cai, vân thử lam khảu tỉ, khảu cốc bốc kin ngai, khảu cốc cau kin lau. Mụ ơi, khảu mà kin lảu nảy a, ching ꞌva lảu cảu ăn, pang nảy pang cảu phúc a, lảu nảy lảu cảu lộc cảu sai, pang nảy khửn chai sao chai hả na lê nảy khửn pang công ê sinh, pang nảy khửn pang công ê mùng. Lê nảy cắt khai lăng lan pham, pang nảy cắt khai lăng lan bóc a, mụ ơi, hôn hi nẳng song bóc kin ngai a, hôn phim nẳng song tai kin lảu a, kin lảu nhăng sê pang, kin ngai nhăng sê lê. Mụ sing đắt lê coi au lê mư tang, đắt pang coi au pang mư lô a, độc sư pao păn nảy lê da, nẳng con pao păn nảy la thôi. Bên nghe không hả hai cô? Biết chứ. Biết nghe chứ. Cô đấy là người kêu thì biết nghe không được.